Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ ƀing Yuđaiô tui anai: Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, hlơi pô ƀu găn ôh pơ amăng đah mơ̆ mŭt amăng war triu, samơ̆ đĭ mơ̆ng anih pơkŏn, pô anŭn pô klĕ hăng dŏp kưp. Samơ̆ hlơi pô mŭt ƀơi pơ amăng, pô anŭn yơh pô kiă wai triu. Pô wai pơ amăng pŏk brơi kơ pô anŭn, hăng khul triu hmư̆ hiăp pô anŭn. Khul triu ñu, pô anŭn iâu anăn rĭm hrơi, hăng ba gơñu pơ gah rơngiao. Lơm laih pơtơbiă abih khul triu ñu, pô anŭn nao gah anăp gơñu, hăng khul triu tui pô anŭn, yua kơ gơñu kơnăl hiăp pô anŭn. Gơñu ƀu tui ôh pô tuai, samơ̆ gơñu đuaĭ mơ̆ng pô tuai, kơyua dah gơñu ƀu kơnăl ôh hiăp ƀing tuai. Yêsu Khua laĭ tơlơi pơhmutu anai kơ gơñu, samơ̆ gơñu ƀu hluh ôh hơget Ñu či laĭ kơ gơñu. Anŭn Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, Kâo pô yơh pơ amăng war triu. Abih ƀing pô rai laih hlâo kơ Kâo, gơñu leng kơ ƀing klĕ hăng dŏp kưp soh, samơ̆ khul triu ƀu hmư̆ gơñu ôh. Kâo pô jing pơ amăng, hlơi mŭt găn Kâo amra jing klaih. Ñu amra mŭt, amra tơbiă, hăng amra ƀuh anŏ ƀơ̆ng. Pô dŏp truh kơnơ̆ng kiăng kơ klĕ dŏp, pơdjai hăng pơrăm pơrai soh. Kâo rai laih, đah mơ̆ gơñu dưi hmâo tơlơi hơdip, hăng hmâo čơnap čơnong. Adơi amai adơi ayŏng met wa ơi yă kiăng khăp. Hrơi Khua tal pă amăng bơyan Paskha, khul jơnum mơyang iâu anai, hrơi Khua pơpŭ Yêsu Khua, Pô kiă wai hiam. Ƀing ta bơni pơpŭ bĕ kơ Yêsu Kristô, Khua Yang Adai ƀing ta. Ñu yơh Pô kiă wai rĭm čô ta pô. Amăng pran khăp, amăng kơtrưh kơtang mơyang Ñu. Tơlơi mơak klă ƀing ta phrâo hmư̆, pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo krăn tơlơi anai. Yêsu Khua, Ñu yơh Pô kiă wai hiam. Ñu anai Pô kiă wai hiam, yua kơ Ñu khăp kơ rĭm čô ta pô. Yêsu Khua Ñu laĭ anai: Khul triu Ñu, pô anŭn iâu anăn rĭm hrơi, hăng ba gơñu pơ gah rơngiao. Ta thâo krăn wơ̆t, ta thâo krăn laih. Tui Yêsu Khua laĭ anai, hăng hiăp Khua Yang Adai, lu lu wơ̆t ƀơi laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ta anai. Khua Yang Adai iâu anăn ta, iâu anăn mơnuih, thâo anăn ta, pơanăn brơi kơ ta, brơi Ñu pơanăn kơ hlơi, iâu lĕ anăn hlơi. Anŭn kah pơƀuh pran Khua Yang Adai khăp kơ pô anŭn. Pơkă Yêsu Khua, Ñu thâo krăn rĭm čô ta pô. Ñu iâu anăn rĭm čô ta pô. Bruă anŭn pơthâo brơi kơ ta, Ñu khăp hơơ̆n kơ rĭm čô ta biă. Ta bơni pơpŭ bĕ kơ Yêsu Khua, yua kơ pran Ñu khăp kơ ta. Anai laih dơ̆ng, Yêsu Khua, Ñu yơh Pô kiă wai hiam. Yua kơ mơ̆ng tơlơi Ñu git gai, Ñu kiă brơi ƀing ta, ta hmâo tơlơi hơdip hiam mơak rơnŭk rơnua. Yêsu Khua Ñu laĭ laih amăng Tơlơi Mơak Klă hrơi anai, mơ̆ng Ñu git gai kiă brơi ƀing ta anai ta hmâo anŏ ƀơ̆ng. Anŏ ƀơ̆ng anai ƀu djơ̆ ôh, anai sơi huă ñăm ƀơ̆ng anai, rĭm hrơi ta ƀơ̆ng ta huă. Samơ̆ anŏ ƀơ̆ng anai či laĭ pưng ai mơ̆ng Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ ƀing ta. Pưng ai anŭn lu lin. Rĭm čô ta pô, ta hmâo laih, ta tŭ laih, dŭm pưng ai Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ ƀing ta. Pưng ai anŭn brơi kơ ƀing ta hiam drơi, hiam jăn, pran jua mơak. Ta bơni mă biă kơ Yêsu Khua, yua kơ dŭm pưng ai Ñu pơpŭ brơi kơ ƀing ta. Hơnai Yêsu Khua Ñu rai, Ñu git gai, Ñu kiă brơi ta, kiăng kơ tơlơi hơdip ta hiam mơak. Yêsu Khua Ñu laĭ laih anai: Kâo rai laih, đah mơ̆ gơñu dưi hmâo tơlơi hơdip hăng hmâo čơnap čơnong. Yêsu Khua Ñu laĭ, hăng Ñu ngă brơi. Mơ̆ng Ñu git gai ƀing ta, ta hmâo tơlơi hơdip hiam mơak čơnap čơnong. Bơni pơang bĕ kơ Yêsu Khua, yua kơ pưng anŭn. Hơnai laih dơ̆ng anai, Yêsu Khua Ñu laĭ anai: Ñu yơh ba amăng wa triu. Lơ̆m Yêsu Khua Ñu laĭ tui anŭn anai, pơthâo brơi kơ ƀing ta anai. Sa kơnang mơ̆ng Yêsu Khua đôč, ƀing ta dưi jing ană Ama Adai, jing adơi amai adơi ayŏng nao rai. Ƀing ta jing sa khul jơnum mơyang Ñu. Ƀu mŭt, ƀu tơbiă mơ̆ng Yêsu Khua, ƀing ta ƀu jing ană bă Ama Adai jăk ôh, biă mă ôh. Ƀu tui Yêsu Khua, ƀu mŭt mơ̆ng Yêsu Khua, tơlơi hơdip ƀing ta ƀu hiam ƀu mơak ôh. Anŭn anai ta bơni pơang bĕ kơ Yêsu Khua, yua kơ pưng ai Ñu pơpŭ brơi kơ ƀing ta, pran Ñu khăp kơ ƀing ta. Kơtrư̆ kơtang mơyang Ñu, Ñu yua kiăng kơ git gai wai lăng ƀing ta. Ta bơni pơang bĕ kơ Ñu. Bơni kơ Yêsu Khua laih, anŭn kah ta anai, hiư̆m pă ta hơdip. Kiăng kơ ta anai gơ̆p kar hăng hăm pưng ai Yêsu Khua pơpŭ kơ pran Ñu khăp kơ ƀing ta. Yêsu Khua Ñu pơtô brơi kơ ƀing ta tui anai mơ̆n. Khul triu Ñu tui Ñu. Khul triu Ñu kơnang hiăp Ñu. Anŭn anai ta rơkâo Jua Adai brơi kơ rĭm čô ta pô, sang anŏ ta, plơi pla ta, abih pran jua, abih tai pô ta. Ta kiaŏ tui Yêsu Khua. Ta hmư̆ hiăp Ñu pơtô, tŭ tơlơi Ñu pơkă, hăng hơdip tui tơlơi Ñu kiăng. Tơlơi anŭn Yêsu Khua Ñu kiăng, Ñu kiăng ƀơi ƀing ta. Kiaŏ tui Ñu, hmư̆ hiăp Ñu, tŭ tơlơi Ñu pơsĭt, hăng hơdip mă bruă tui pran Ñu kiăng. Rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta hmâo pưng ai anŭn. Abih pran jua, abih tai pô ta, ta kiaŏ tui Yêsu Khua nanao. Hăng anai ơ adơi amai adơi ayŏng met wa ơi yă kiăng khăp. Hrơi Khua anai khul jơnum mơyang pơpŭ hrơi Khua anai kiăng kơ iâu laĭ brơi kơ čai hrơi čai hmâo lu thim ƀing hlăk ai ƀing tơdăm dra. kiaŏ tui Yêsu Khua, mă bruă, bruă mơyang Ñu amăng tơlơi hơdip ƀing ta amra rơkâo. Anŭn anai ta iâu laĭ rơkâo Jua Adai pơtrŭt pơsur pran jua ƀing hlak ai ƀing ta amra. Biă mă Ñu ƀing ta amra Jrai ta, kiăng kơ ƀơi plơi pla ta, sang anŏ ta, khul ta, hmâo lu ƀing hlak ai hmư̆ hiăp Yêsu Khua jao, kiaŏ tui Ñu, kiăng kơ tŭ bruă Ñu jao brơi. Bruă hơdip amăng tơlơi hơdip ƀing pô rơkâo, kiăng kơ hrŏm tom Yêsu Khua mă bruă, bruă Khua Yang Adai. Bơni pơang kơ Yêsu Kristô, Khua Yang Adai ƀing ta, Pô kiă ƀai ta. Ñu kiă ƀai rĭm čô ta hăng pran khăp, hăng kơtrư kơtang mơyang Ñu. Rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta thâo kiaŏ tui Ñu, hmư̆ tơlơi Ñu pơtô, tŭ tơlơi Ñu pơkă, hăng hơdip tui tơlơi Ñu kiăng. Rơkâo Jua Adai brơi kơ hmâo lu thim ƀing ta amra, ană čư̆ čhiăng ta, ană Jrai ta, hmư̆ hiăp Yêsu Khua jao, kiăng kơ kiaŏ tui Yêsu Khua amăng tơlơi hơdip ƀing pô rơkâo, kiăng kơ hrŏm tom Yêsu Khua mă bruă, bruă Khua Yang Adai jao brơi kơ rĭm čô gơñu. Amen.